Hola gente, ¿cómo están? Muy bienvenidos a La Fogata Alternativo, un formato que estamos probando. Nos está costando bastante, pero vamos saliendo. De a poco vamos puliendo los detalles y es un nuevo formato que queremos para que ustedes puedan vernos, puedan ver nuestras hermosas caras. Relájate. Sí, llevamos la radio a la TV. Como suena de fondo nuestro tema apertura de siempre. También para decirles que teníamos una nueva invitada el sábado. Este sábado nos va a estar visitando al estudio una señorita. La verdad que tengo que aplaudirte, Leo, semejante producción que has realizado. No sé cómo lograste contactar con los representantes y la verdad que es un honor. Ahí suena, la podemos ver. Ahí suena un poco. Es la señorita Barbie Rivas, que ya estuvo girando por varios programas. Estuvo inclusive con Marcelo Tinelli. Le vamos a preguntar cómo fue esa experiencia. Y no puedo creer, la verdad, Leo. Subile. Escuchen lo que es esta voz. ¿Se escucha? Esta voz. No sé qué calificativo ponerle, Leo. Muy buena. Nada más que felicitarte por haber conseguido semejante artista para el sábado. Escuchemos. Y de paso les contamos que los que están viendo este video nos van a poder escuchar el sábado en vivo por FM 89.3. Somos La Fogata, vamos de 18 a 20 horas. Y también nos pueden escuchar descargando la aplicación del Play Store. ¿Cómo era la aplicación, Leo? ¿Te acordás o no? No. Argentina en línea 89. Es igual que la página argentinaenlinea.com.ar y ahí también se pueden meter más fácil. Para la gente grande que no sabe lo que es una aplicación, también nos pueden escuchar por se internet mete directamente de la compu y ahí pueden nos están escuchando a nosotros junto con Barbie el sábado con esta hermosa voz. Escuchá esto, Leo. Qué buenos recuerdos, ¿eh? Éramos tan jóvenes. ¿Quién no hizo competencia? Vivíamos en Nueva York. ¿Quién no hizo competencia? Vea quién le salía el pasito. El pasito lunar. Qué increíble. The Moonwalk. La caminata lunar. ¿Sale ahí? ¿Qué artista sí, tan completo? ¿Qué artista tan completo? Estamos saliendo en vivo hoy, no sé para qué medio. Bien, saludos ahí para toda la gente que nos está viendo en vivo también. Esto es La Fogata. Todavía no ve nadie. Bueno, vos avísame nomás que nosotros vamos. Y bueno, y de paso te comento que hay un nuevo documental. ¿Te gusta ver Netflix, Jackson. ¿Te gusta? Es tu vicio. Esta vez no por Netflix. El documental se llama Killing Michael Jackson y está dirigida y producida por Zig Zag. Se centra en la muerte del cantante y presenta los testimonios de Qué buena onda. Orlando Martínez, Don Meyers y Scott Smith. ¿Sabés quiénes son? ¿Los músicos? Los 3 detectives que participaron en la investigación inicial de la muerte del músico. Wow. Pero lo curioso de este documental es que también señala rasgos que fue dejando la autopsia del cuerpo de Michael Jackson. Medio turbio tu noticia. Sí, me gustó eso, ¿viste? Por ejemplo, con decirte que cuando él murió en realidad estaba calvo. Mirá vos, ¿qué más? Y te miro, pero para contarte, ¿no? En realidad. Encontraron que se había tatuado todos los bordes oscuros así para disimular de que el cabello era de él y la peluca y demás. Todo trucho. Además encontraron un montón de marcas de todas las operaciones que había. Bueno, Leo, déjame contarte una película. Otra película que la verdad rompiendo. que está haciendo un furor. Incluso le han ganado a la película Había una vez, que se estrenó esta semana. Le ganó ni más ni menos que a Leonardo DiCaprio y Brad Pitt. Y encima es dirigido por Quentin Tarantino. Quentin. Un capo, Quentin. Sí, increíble. La Argentina siempre adelante, ¿viste? Enfrente. ¿Te gusta ir al límite vos? Vos jugás fuerte, ¿eh? La Odisea de los Giles, furor para ir a ver al cine. La verdad. ¿La fuiste a ver, ya? Sí, pero
¿Está online esta? No, todavía no. Hay que ir a ver el Todavía cine. no está. Sí o sí, hay que pagar. No sé si podemos decir que se puede descargar pirata. No, todavía no. ¿No podemos decir? No, imposible. Pero esos datos te puedes cuesta tirar. para cuando sale en Argentina, sí, no, es imposible. Pero tenemos otras películas piratas. Tenemos. Vamos a hacer sorteo en la radio. Vendemos el DVD. Claro. Pero no sé si por eso sí podemos decir. No. Ya veo que después Nos nos cae cierran la el fi- programa. Nos cierran el programa. ¿Vamos con otra? Vamos con otra. Por ¿Qué fin trajiste algo lindo. Tengo algo. Escucha, con esta música de fondo. ¿Te gusta el cine? Me di cuenta que es tu otra pasión. Me encanta. No me vayas a preguntar el nombre de los actores nomás porque... Porque están en inglés. Pero con esta música ya te imaginas qué es lo que se viene. Se viene Ya la está, nueva de Star Wars. ya está el nuevo tráiler de Star Wars, El ¿Era ascenso de Skywalker. En el video del último episodio de la saga se sugiere que un personaje clave se pasó al lado oscuro. ¿Vos te pasaste al lado oscuro, Leo? ¿O no? Todavía no, lo estoy pensando. Está jodido eso. La película se estrena el 20 de diciembre. Falta un montón. Ya estamos ahí. ¿Cómo nomás, hacemos? cuando menos ¿Cómo hacemos cuenta para te des. aguantar? Y después un mes más hasta que salga pirata encima. Peor todavía. No, esta hay que pagar, Hasta que pagar. El video lanzado por Disney no es exactamente un tráiler. Contiene imágenes de las 8 películas anteriores de Star No, Wars qué ganas de ver eso. para mostrarnos parte del camino recorrido hasta el final. Me hace acordar un viejo video que hicimos acá con un invitado que tenemos. Ah, sí, más tarde lo van a ver. Es sorpresa. Recién en los últimos minutos Pero del no video quiere que le hay digan imágenes. invitado, Sí. Es un amigo. Recién en los Como últimos... casi un hermano. Bueno, déjame leer. ¿Vos Recién estás en los- leyendo o sabías todo? Es que esto es todo profesional. Ah, se lee. dale. Resumime un poco. Con tus Recién palabras, en los con tus últimos palabras. minutos te quiero decir que ahí aparecen las Ahí imágenes creo de la que- nueva película. Creo que pasó. Ya pasó, pero quedó la musiquita. Ahí está el lado Ahí se oscuro. pasó el lado oscuro. Con ese logo nos despedimos del segmento de películas. Segmento cine de los miércoles. La declaración dice que ella entró a mirar nomás la cuenta bancaria familiar. Entró a mirar nomás a ver qué onda. Pero, ¿Ellas convivían? claro, convivían, pero estaban pegadas. Claro, pero entonces sí, tienen todas las contraseñas. Los que conviven tienen las Tienen contraseñas. la contraseña y la cuenta Y- familiar. Claro, Mirá, acá dice que no. acá atrás de cámara dice ¿No que... comparte contraseña usted? Es la misma contraseña para todos. Bueno, pero no voy a pará. decir en vivo porque es la misma contraseña para todos. ¿Cuál es? Ah, Pollito rojo. Pollito rojo. Digamos un ejemplo, digo un ejemplo. La mina va, sube. Pero Se primero sube al pelearon, Apolo primero 23. pelearon. Sube al Apolo 23, Sí, se pelean. Pelearon acá. Se da cuenta que ella está en la facultad y dice, hoy vence la luz. Ponele. Y voy a pagar. Claro, tenés que entrar en la cuenta y ya Entró está. a la cuenta, o sea. Voy eso a es lo pagar que ella online. declara. Yo no- pasar el CBU y listo. Ella dice, yo no quise hacer nada malo. Yo entré a revisar la cuenta familiar ahí. Pero parece que se mandó un argentinazo ahí y se desvió unos fonditos ahí. Y la otra, la segunda en discordia, Ah, ya hay tres. Player Ya. 2, Player 2 de la Tierra, Player 2. desde la tierra Y un Player 3 me denuncia parece. que le faltaban unos pesos, unos dólares. ¿Estamos sabiendo la cifra? Porque si No, es eso relevante yo la no sé. cifra... No, me sacó... No, pero si labura, Pero en una pelea no. si labura sea en la 50 NASA, centavos. tiene que tener unas monedas ya Y sí, acreditado. y Igual ahí- son todos números, hay algo ficticio, digamos. Bueno, pero la noticia es que se realizó No, pero cuando vos te vas al kiosco... tenés la que primer tener- Si no, no te dan el pan. Tenés que el tener- primer delito. Fue el Tenés primer que tener delito el en el numerito. espacio. Ah, ¿todo para decir eso? Sí, se realizó el primer delito en el espacio. Buenísima la información con Gerardo Gómez, impresionante. La gente no sabe qué estoy haciendo yo acá. Ah, tenemos nuestro invitado que es, Para todos, que es mi hermano. Supuestamente iba a venir a tocar, para pero todos los se reveló fogateros y que ahora están no. escuchando, Y ahora tenemos nuestro invitado especial de hoy, el señor... ¿Cómo es su nombre, señor? Yo me llamo Claudio y bueno, buenas noches. Qué buen sonido. ¿Cómo Qué se feo, escucha? qué linda tu consola. Llego y veo Yamaha. ¿Podemos decir Yamaha? Sí, dale, Una- vamos, después le mangueamos. Vos Sos, decís sos nomás y un después le hombre mangueamos. que siempre invirtió en sonido, en CPU, en comida. perdón, Hablar de la eso es una abundancia. estafa piramidal que ya es viejo, entonces ahora le pusieron otro nombre. Vos ponés un poquito para Es como una Leo flor, y es como una después- flor, también sí,
Sí. Una estafa piramidal que a la vez Pero se renueva año a año. se va renovando y bueno, renovando. siempre cae algún boludo. Se llamó Telar, Flor, Tenía puede otro ser, nombre, ¿no? sí, tenía otro. Flor, Flor. Pirámide, No, el año pasado tenía otro nombre. A ver si la gente que se comunica con nosotros a través de... Es el Jera en el video, fíjense. ¿Lo podemos sacar por la tele? ¿Está saliendo en la tele? Por fin, ahora sale. Ahora sale. Pasos al costado, si se fijan bien cuando inicia el tema, es él el que actuó. Y la verdad que fue una experiencia muy... Ahí está, correte Leo, que está saliendo. Fue una experiencia muy... ¿Lo ven ahí? Él no usaba barba y usaba gorra. ¿Por qué no tengo audio? No hay música, ¿eh? Che, me llamo Claudio y una vez en la escuela secundaria, estamos hablando de 1993, cuando no había internet, la señora de lengua, la profesora de lengua, trae un libro del origen de cada nombre de las personas. No sé si vive la señora. No ¿Está sé. viva? No sé si vive la Puede señora. estar mirando. Le perdí, señora. Ahora, Lucy. Esperá, aguantame, no puedo. ¿Qué querés que haga? Mandá saludos a la Sí, no, gente. una cosa increíble cómo me dirige. Este te quiere dirigir. Ahora sí. Hoy a la siesta ¿Qué me onda? mandó 20 mensajes dirigiendo. Sí, tenés que manejar el tema Y de la al final no le ansiedad. salió nada. Se va al aire. Se va al aire. Tiene sed. Entonces trae la maestra, la profesora, el libro de el origen de los nombres y todos. Florencia, flor bella que nace en la pradera. Después venía, yo me llamo Gerardo. Bueno, Gerardo es el hombre que... Un gran guerrero que... A ver, Bien. yo, señor, yo me Cuidado, llamo Claudio. Yo me Que tu llamo... cuerpo. Yo me llamo Claudio. Puede voltear la cámara principal ahí. ¿Puedo? Perdón, sí. No, ¿está bien? ¿Sigo? Mirá que acá interrumpimos, no te vas a sacar el... No, ya me está subiendo la mostaza. Yo me llamo Claudio, entonces empieza a leer Claudio, del que cojea. Pero ¿cómo sabías si no había internet? Porque era un libro, antes uno No. se remitía a los libros. Estamos Ah, de hablando un de libro. 1992, no había internet, no había celular. El Rengo, básicamente. Y se le ponía ese nombre a la gente que nacía mal. Vos veías que caminaba Y bueno, mal pero así tiene y ya sentido, decía, del que cojea. Y yo siempre caminé bien, hasta ahora hace poco que me lesioné la rodilla entrenando. ¿Viste? Y ahora, Y ahí está. ahora por lo menos de esa manera cojeo. Así que está bien, tiene razón el nombre. Los padres son sabios. Los padres saben. Bueno, vamos a contarle a la audiencia que mientras estamos grabando. Hay unos lamentos. Se escuchan, La Llorona. se Película escuchan de así terror. como cosas. Me está dando Como en vivo. mamá, nomás te digo. ¿Lo escuchan? ¿Se escucha? Chicos, ¿no? esto es. ¿Cómo se llamaba el notero que entrevistaba? Santo Biasati, ¿no era? Hagamos un móvil. Salí ahí. Hagamos un móvil, boludo. Pará, voy a buscar la Estamos música de durmiendo. terror. Dale. No. Subime. Todo hombre que cae. Silent Hill. Silencio, Tiene que ser en español porque esa onda le da o no. Tiene que ser gallego. Tiene que ser eso. Dicen que todo hombre está perdido hasta que lo encuentra. No me río, tengo miedo. Zara ha caído en una cueva. Solo tuvo que jalar la cuerda. No lo jales. Un cerdo con hambre. Cuenta la historia del fauno. El fauno verde. Un fauno hambriento. Parece la uni cuando llora. Quiero que se vaya la negra.